Dhentaghat along kedo 30 bedded hospital along doctor atum apor ateng pen kachetode ajok hadak arat atum si kachelang aphan kesung kachingtang nang. Bangso alam arjulongsi News 24 Karbi Anglong apherangke adim along an humri damsi ahok alam longdam lapen rat aphan karju asai dengpon. Bura Tisso arong pen laso hospital along nanglitum ta keso nangchelangji aphan lo ke di? Oh, lako er singjam. Oh, kalang ma. Singjam pen ari amek. Oh, te nanglitum dak men ko-an apor pen lo mo pen lo bo kevang? Ini ke baji 10 pensi dak ke doctor doni pulo he. Oh. Nang baji 11 lo yonta doctor avedet ke pulo. Oh, sir avedet lo ke di? Sir avedet lo ya. Oh. Te non abang ke nanglitum sir avedet si mane dak mane chonghong un-elo ke along kaprek sitame cheponpo pu jalo ke di? Alo. Ini lo. Oh. Pharmacy li ponji sita pharmacy pen ta doctor atum alongsi pon-oi pu ke. Oh. Pharmacy along damlo. Oh. Bar ni he. Oh. Te atum ke duty sir chetong moi pele. Oh. Kevang lo ke chetong si lo. Sir avedet lo ke di? Sir avedet lo. Non baideo atum pen inut bak pen chingkilong ma inut bak? Chingkilong alo. Oh, ave pu jalo he, vangvelo pu jalo he. Avelo pini ke. Oh, kalang ma. To chok lo te. অ, বাইদেউসকল, আপোনালোক ক'ৰ পৰা আহিছে? মই জয়পুৰৰ পৰা আহিছোঁ। অ, তে এই হস্পিটেলত দেখুৱাবলৈ আহিছে আপোনালোক? অ, দেখুৱাব আহিছোঁ। অ, তে এতিয়া কি হস্পিটেলত আহি কি কৈছে? ছাৰ নাই বুলি কৈছে না কি কৈছে? অ, আপোনালোক কিমান সময় হ'ল ইয়াত থকাটো? বেছি টাইম হোৱা নাই, আধা ঘণ্টামান হৈছে। আধা ঘণ্টামান হ'ল। অ, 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 de. Anut kaprek along damthu si nang, nangli konat pen lo ne kevang? Neli dak Denhat Mojari Tisso arong pen. Oh, te labangso non nangli sitame dak hospital along kevang keso chelangji aphan si kevang lo ke di? Kalang. Oh, te non ke dak ke sir ke? Sir aphan chonghong mom ta non pu anta khobor ke longlelang jo. Kalang ma. Acha, sister te aphan karju ateng te. Oh, to sir avangvelang pulo ke di. Te non apor langtha nangli. Non apor phai langtha. Ko-an apor lo ne non? 11:24 lo ya. Oh. Baji 11:24 lo ke di. La-an lo. To. Te nelitum ta ason thakthak lo hospital along vang keso chelangji aphan lo ke di. Kalang lo. Oh, nanglitum konat pen to vang ne? Nelitum ke Langlokso pen. Langlokso pen ansi dak Dhenaghat an kevang lo? Oh, kalang lo. Oh, anke non abang ke ladak sir avedet ke di? Sir ave, mane, oh, pini ke sir vangve pu ta nang abirta lo. Oh, nanglitum ho Langlokso pen dak an khelo, oh, keso chelangji aphan si kevang lo ke di? Bang keso lapen te, ikmoi ok ekdom. Dhenaghat pen birta pangdapon Rensing Tisso, News 24 Karbi Anglong.